Sisimiuni takusassat tusagassallu isiginnaarluarina. Oqaluffimmi tussiutit amigartalersimammata Sankt Georgs Kilde Sisimiuni oqaluffiup ikinngutaanut tussiutinik 30-nik tunissuteqarpoq. Taakkulu ilagiit sinniisaannut ingerlateqqinneqarput. Ilagiit sinniisaanni ilaasortat oqaluffiup ikinngutaaneersut kiisalu Sankt Georgs Kildemeersut Sisimiut oqaluffiannut katersuukkiartoramik persuarsiunngikkaluarlutik pingaartorsiorput. Sankt Georgs Kildemi suleqataasartut Regina Sørensen, Jytte Larsen aamma Eva Martinsen tunniussisoraluit tussiutit nutaat 30 oqaluffiup ikinngutaanut tunniunneqarput pigineqareersunut ilassutaallutik. Taakkua aamma sapaatini annerni oqaluffimmi tussiutit amigalernikuugamik. Aammalu meeqqanut pinnguaritinneqartarnerat taanna malunnarami tussiutillu aserfallartillutik. Tussiutit oqaluffiup ikinngutaanniit ilagiit sinniisaannut palasimit Paalu Christensenimit siulersorneqartunut ingerlateqqillugit tunniunneqarput. Palasillu oqaatigaa maannakkut tussiutit pigineqartut amigartarmata tunniunneqartut atorluarneqassasut qularinagu. Atorutissanngilarsi atorluarumaarivut tamanna. Sisimiuni oqaluffiup ikinngutai ilagiit sinniisaannut tunuliaqutaasussatut takorloorneqartoq siorna marsip aallartisimalaartoq kajumissutsiminnik suliniartunit pilersinneqarsimavoq. Kajumissutsiminni piumasut inuit gruppinngualioriarluta marsip 13-ianni 2016-imi ataatsimiititsivugut pilersinniarlugu Sisimiuni oqaluffiup ikinngutai. Peqatigiiffiup siunertaraa oqaluffimmut sutigut tamatigut ikiuiniarnissaq, tapersersuiniarnissaq, aningaasanik katersisariaqassagutta oqaluffimmut nutarterinissamut imaluunniit allatigut oqaluffimmut atortussanut, fondinulluunniit illoqarfimmiluunniit suliffeqarfinnut tapersersuisussarsiorneq siulertarivarput. Taava uagut tunuliaqutaalluta qujanartumik ingerlapparput tamanna. Taavalu sukkasoorujussuarmik pisoqarluni tunissuteqarnermik oqaluffiup iluani. Qujanartorujorujussuuvoq uaguulluni. Kajumissutsiminnik suliniartut erseqqissarpaat oqaluffiup illorsuartaani iluarsagassat nutartigassalluunniit annertunerusut pineqanngimmata. Suliassalli annikinnerusut suliniaqatigiiffiup pisinnaaffimmigut suleqataaffiginiartassagai. Suliniutitik aallarteqqaaramikkit oqaluffiup siorna 90-iliinera malunnartinniarlugu kaffisortitsisimapput. Tassalu suliat taamaattut assigisaallu ingerlattarniaritik, Grete oqarpoq. Soorlu aamma assersuutigalugu oqaluffik 2026 ukiut 100-nngortussaavai, aamma taanna anguniagaavoq qanoq arlaannik pisoqarnissaanut nutarterinissaq. Oqaluffilli ikinnguteqalermat nuannersumik uagutsinnut tuttarsimapput. Ilagiit sinniisaanneersoq Aanannguaq Aronsen oqarpoq oqaluffiup ikinngutai assorsuaq iluaqutaalersimasut neriuutigineqarpaalu ingerlajuassasut. Oqaluffiup ikinngutaasa siunertarigaluarpaat nammineerlutik aningaasanik katersuiniartarnermikkut suliarineqartussanut aningaasalersuisinnaassassallutik. Kisianni ulloq manna tikillugu suli katersinianngilagut tunisisoqartarami atugassanik aningaasartuutaanngitsunik taavalu ikiuerusuttoqarluni akiligassaanngitsunik. Taamaasilluni suli katersinianngilagut, pilersaarutigilluartigu taanna isumaqatigiissutigiinnarparput, ajunngilaq massakkut ingerlanitsitut ingerlaannarniarta. Nammineerlutik inuit kajumillutik tunisisarput. Inuit tuniserusuttut qujanartorujorujussuugamik uagutsinnut. Taanna qujaniutit annerpaartartarunarpaa. Oqaluffiup ikinngutaasa maannamut naammasseriigaat arlaqalereerput. Issiaviit isuini naneruutit ikkusimasarsimagaluartut maannakkut naneruutaasanik batteritortunik taarserneqarsimapput. Taakkulu inummit ataatsimit tunissutigineqarsimallutik. Altarimi seeqqummiarfik nutaamik qallerlugu puisip amiinik qallersorneqarsimavoq Great Greenland aamma Pisiffik avitseqatigiillutik aningaasaliisuullutik. Skummitassailu pisiniarfinni allani tunniunneqarsimapput. Seeqqumiarfillu taamaalilluni kusassarneqarpoq. Mersortartut amilerisartut namminneq aamma kajumissutsiminnik piumasut ilisseriarlugit aamma mersorpaat. Ikkussorneqarnerinillu aamma ikiorneqarpugut inunnik nammineq piumassutsiminnik aamma ikiuisunik. Annertujartorujussuuvoq taanna aamma suliffitami avataani aamma ingerlataagami. Tallimanngornermi kina arfininngornermi unnuami allaat marluk tungaanut sulivugut ataasiarluta tassa isumaqarsimapput, unnuarsiortugut isumaqarsimapput erinarsoqatigiit sungiusartut uffa ulapputtugut iluani. Aaltarillu natersuaq nutaamik taarsigassanngorsimasoq suliassanut tullinnguuttunut takorloorneqartoq Grete oqarpoq. Minnerunngitsumilli oqaluffiup iluani qullerpassuit nutaanik sipaarutitalinnik peerilersorneqarsimapput. Assigiinngitsunik peereqqaamik qalipaatit ilaa kajortut, ilaa qaqortut, ilaa qaammarraarit. Akuleriiakkami oqaluffiup peeri taakku qullersuit. Qulliit peeriisa taarsernissaat pisortanit qinnutigineqarsimagaluarput aningaasassaqartitsisoqanngimmalli itigartitsisoqarsimalluni. Itigartitsisoqarsimasoq qatanngutigiinnit marlunnik paasineqariarami taakku peerinut aningaasaliisuusimapput oqaluffiullu qulliisa pitsanngornerat ingammik erinarsoqatigiinnit iluaallagineqarsimaqaaq. Maluginerusimavaa iluallanneqartorujussuullugulu. Qujaruteqaagut tamaasa, qujaruteqaagut. Bingortitsinerit assigisaallu atunngikkaluarlugit aningaasanik katersinerit ingerlattassallugit oqaluffiup ikinngutaasa siunnerfigisimavaat soorlu iliuuseqarnermikkut pissarsiarisinnaasaminnik. Assersuutigalugu siorna inuiattut ullorsiortoqalermat naasortaassisimapput. Taavalu hallip seniortut eqqaanut pinnersaatissat liorluta. Taamaalilluta aamma oorinik tunisilaarpugut kommuneqarfimminngaanniit qujanartumik. Tassa tamakkua ingerlarujoortuassapput nukissaqarfigitillugit ilaa ikiuilerusuttorujussuugatta oqaluffiup ikinngutai oqaluffik pillugu. Annertunngikkaluartunik oqaluffiup ikinngutaasa suliniuteqartarneri malunniuteqarlualereersimapput. Suliniutigeqqaarsimasaasa ilagigaluarpaat Sisimiuni palasip maanna ukiuni arlalinngortuni ataasiinnaasimasup aapperneqarnissaa. Atsiortitsinikkullu palasit marlunngortinneqarnissaat anguniarsimagaluarpaat atsiornerillu provsteqarfimmut, ilagiinnut kiisalu ilageeqarnermut naalakkersuisoqarfimmut ingerlatinneqarsimapput. Kissaatigalugu marlunngorsinnaannginnersoq illoqarfik angeqimmat aammalu palasi ataasiinnaalluni ingammik sapaatini annerni apersortittoqartarneranilu ulapattaqimmat. Ajoraluartumik tamanna palasi kippallaarneri amigaataaneri pissutigalugu piviusunngorsinnaanngitsoq akineqarpugut. Palasip aapperneqarnissaa ilagiit sinniisaanni aamma suliniutigineqarsimagaluarpoq. Palasissaaleqinerli peqqutaalluni anguneqanngitsoorsimasoq Laasa Jonathansen oqarpoq. Meeqqat ulluat Sisimiuni nalliussineqarmat sila nillataartukasiugaluartoq pisarnertut silami sammisassaqartitsinerit meerarpassuarnit angajoqqaaviniillu orninneqarput. Juunip pingajuani arfininngornerugaa ullup qeqqalerneraniit Taseraliup eqqaani meeqqanik ullorsiortitsisoqarmat sila pueqqorluni nillataartukasiugaluartoq meerarpassuit angajoqqaatillu ullorsioqataapput. Meeqqat ulluat juunip aallaqqaataani malunnartinneqartarpoq. Sisimiunili meeqqat amerlasuut sammisassaqartikkumallugit arfininngorneq juunip aallaqqaataanut qaninneq sammisassaqartitsiviusarpoq. Peqatigiiffiit, suliniaqatigiiffiit allallu namminersuutigalugu sammisassaqartitsisuusarlutik. Aliikkusersuisartoq Hinnarik appisimaaqatigisartakkanilu Frederik Elsner avannaaneereersimallutik ulloq taanna Sisimiunut aqqusaarput tusarnaartitsigamillu nuannisartitsilaavissorput. Nalunngilara angajoq Hinnarikkut qilanaartorujussuusoq tikilluaqqusiuk. Angajoq Hinnarik kammanilu. Qivialakkittasiorlutik. Aasaq paasipput aasarissumi. Nalunagu kiatsilernera aasanninnermik tunniussisoq. Aasanninnermi aqqutaalluni. Ikinngutit amerlisarmata. Sammisassat assigiinngitsut peqatigiiffinniit suliniaqatigiiffinniillu ingerlanneqarput sisoraatinillu arpattartut peqatigiiffiat pisarnermisut aningaasanik katersuiniartunut ilaavoq. Meeqqat ulluartitsigaangat Tamatigut SSP arpattartut immikkut maani aningaasanik katersiniartaramik. Massakkunaasiit aamma tassa ulloq arfininngornerugaluartoq, ulluni pingajuani juuni. Tamatigut arfininngornermi katersiniartarpugut meeqqat ulluit ullua takorniarsaralugu. Meerarpassuit maaneeqqapput aasiit, meeqqat inuusuttuaqqat assut ajutorsartarput. Aammami ukiut marloriarlugit taamaattoqartarmat assut nuannarineqarpoq. Pissanganarsaartortussaassaaq siunissami suut tullinnguutissanersoq pinnguariaatsit aamma malinnaaniartariaqarpugut illoqarfissuartullu allatulli. Allaanerusuni soorlu pinnguaatini aamma eqqarsaateqalereerassi. Tassa tamakku tullinnguuttussaassapput siunissami aggersumi qanoq alloriartoqarsinnaanersoq. Suut pinnguariaatsit soorlu Nuummi aamma ineriartortinneqarpoq. Soormi aamma maani ineriartortinneqassanngilaq. Ila, taamatut eqqarsarluta. Oscar, Oscar. Ingerlalinnaleqaagut. Aap. Yes, all right. Pakkatsitsissaannaallugu atussagutsigu torrak, qujanarsuaq. Makkorsi. Ja, en, to, tre. Makkorsi. Ii, torrassuaq. Ajunngilluinnarpoq, qujanaq. Kalaallisuuliornermik Ilinniarfimmi ilinniartut pingasut suliarisartakkaminnik nittarsaajartuutigalutik naggueqatitta inuit suliarisartagaannik paasisassarsiorlutik juulimi Akilinermut angalaniarput. Ilinniartut angalanissartik ilinniarfimminnut attuumassuteqartinnagu namminneq pilersaarusiorsimavaat. Angalaqataasussaq studiami pulaartoraarput. Januaarimi ukiut kingulliit aallartikkatta taava eqqaallattaalerparput angalarusulluta, kisiannili qanoq, ilinniartitaanerup aaqqissugaanerani allaqqasoqarsimanngilaq, atuarfimminngaanniit angalasussaatitaapput ilinniartut. Taava kisianni taanna aporfiginnagu pilersaarutit taanna aallartippoq. Marialu Veeralu pingasuuvugut. Taava Mariap takugamiuk nittartakkatigut taanna takkukkami. Taava taanna ingerlaannaq pilerittappugut takugatsigu. The Great Northern Arts Festivalimik ateqarpoq. Ulluni qulingiluani ukioq manna ingerlanneqassaaq, ukiut tamaasa ingerlattarpaat, ukiut 30-ssaagunarpoq ukioq manna ingerlanneqassaaq. Inuvik Canadami taanna ingerlanneqartarpoq. Arnat immaami aamma angutit uatsitulli suliaqartut, katerittarfiat tassani workshoppertitsisoqartarpoq. Tassa misileraatitsineq, akiginiaanerit sanalukkanik sulianik eqqumiitsuliortut katerittarfiat. Tassunga tassa namminersuutigalugu peqalaanissarsi sulissutigisimasassiuk. Taava imaappoq nammineq akilertussaagassi angalanersi? Suu, tassa ukiut kingulliit maajimi aallartippugut. Qanoq, sanaartorluta aallartippugut annoraajaqaat tajat tamakku, atuarnitta saniatigut soraaraangatta suliaqartarluta, tuniniagassatsinnik illoqarfimmi, aamma tujuulussuit. Erruissussisarneri, asaassussisarneri taakku ingerlappagut massakkumut. Aningaasanik katersuiniarlusi? Suu. Joo. Taava aamma qinnuteqarpugut fondinut. Marlunnik akuerisaavagut Napaminngaanniit, Rigsombudiminngaanniillu. Misileraatitsineq taava tuluttut aamma taaneqartarpoq workshop ila. Ja. Ilissi qanoq atussavisiuk, tassami nassatissaqarpusi ila? Suu. Ilimagaara aamma taakku angalaqatissatit allanik nammineq suliaminnik nassassasut. Qanoq pilersaarpisi? Isumaqatigiippugut avittartitsiniarluta. Taakani festivalimi piumasaqaataagami suna tamarmi nammineq suliat akiginiarneqassasut taavalu misilerartinneqassasut. Imannak fabrikkiminngaanniit attatilinnik piumasaqaatitaqarami tuniniaqqunngilaatigut soorlu attatitalinnik. Kisianni nammineq nunapiinik imaattussaagut tassami. Ja. Nittartakkanik taakku nassaarinikuunerassigit ilassi imaat takuisigit allat taakku ukiut tamaasa taamatut aaqqissuussisoqartarnerani suliarineqartarsimasut takusaqarfigaasigit arlaatigut assinilluunniit? Takuagut imaattoq qiperuisartut aamma taakani misileraatitsillutik sangit, taavalu ukkusissat, taava aamma kamiit, tuttumi sanaat mukluksit. Ja. Tamakku assipajaavi assuutitut atortagaat atassami. Ja. Tassa taamaalillusi nittarsaassissaasi nunatsinni kalaallisuuliornermi ilinniarfiup ingerlalersimanera pillugu. Aam. Qanoq ilisimaneqareerpa nunatsinni taamatut ilinniarfeqalernikuusoq? Taakunga ornitassassinnik. Qanoq. Soqutiginnittorujuupput, akuerisaavugut qinnuteqartaramik ilumut tulluarnersoq namminneq festivalimut soorlu uagut qinnuteqarluta saqqummiussinnaanerigut aperivaatigut suliortarpisi suut nittarsaassinnaavisigit, taava suliagut nassiuppagut assinngorlugit, taava taakku nalilersoriarlugit akuerisaavugut taakkuninnga suliaqartitsinissatsinnut. Ukua kalaallisuunnguit assinequnarluinnartut tassa taatsiareerakkit, kisianni aamma tunuani maani nassataqarputit immaqa imaluunniit aamma uani Issiavimmiittut allat takutilaarsinnaavagut suut nassarniarnerisi ilanngullugit angalanissassinnik tassani. Aajuku soorlu avittarlugit tajaliagut. Taakani imaattoq. Tassa misileraatitsissaagut imaattunik. Ulluinnarneq ilisimanninngitsut soorlu ulluinnarsiutigalugu suliaqarneq ajortut. Imaassinnaagami sivisunerusumik suliarisinnaagaat, taava ukua tulluarsoraagut suliaritinnissaat avittartitsilluta annertunngikkaluamik. Oqaluttuamik nalinginnaanngitsumik naggasiuteqassaagut. Piumalluinnarutta Sisimiut ilisarnaataasa imaluunniit tusaamaneqaataasa ilaattut taaneqarsinnaalersimasutut oqaatigisinnaavarput. Tassami avataaniit aamma perusunneqartarpoq. Atagu takulaariartigut. Jarisatsiggaliorfimmi ukiuni 25 sinneqalersuni tunisassiaateqarput piumaneqarluartartumik. McDonald's nunarsuarmi tusaamasaasa. Danmarkiminngaanniit uanga maanngaanniit McDonald'siminngaanniit. Maanngaanniilli Danmarkimukaassaaq. Iffiorfimmi tamaani iffiukkat soorlu iffiaqaqortut, tiggaliat, rundstykkit kaangillu saniatigut puulukip najugasuinik qallersugaliortoqartarpoq mamarilluarneqartumik. Tiguinnarissalik, nerinnarissalik pilersitserusulluta. Taanna aallarniutaavoq, taava ribbensandwichit, Taavalu frikadellesandwich, flødesandwich, taakkua pilerfigivaat taanna. Taannalu iluatsilluarsimavoq. Qanoq ullumikkut taanna tunisaatigiva? Tunisaasorujussuuvoq ullumikkut. Taakkua sandwichiliarisartakkagut. Ulluinnarni tassa 200 tungaanut tunisarpagut. Qaammatip naanerani dobbeltipajaajusarpoq. Tassa Rebini taanna tusaamasaanersaavoq. Tiggaliorfimmilu nioqqutissani pingaarnerpaanut maanna ilaalluinnalersimavoq. Ajorinngillakkit uku pisiniaqqittunga. Rebinitaqaraangama nukissaqarnarnerulaarama pisiniartunga. Sisimiormiut illoqarfinnut allanut nuussimasut aamma taassuminnga aqqutissaqartillugu piniartarput. Ilaana. Avataani pisiniutittoqartuaannangajappoq illoqarfinnut allanut. Sualummik immaqa Nuummut. Taannaannaanngilaq aamma kisianni aamma nalunngilara Danmarkimut nassartoqartartoq. Iffiorfimmilu Puulukip najugasui iffiartassaalu unnuit tamaasa sianneqarlutillu suliarineqartarput. Suu, tassa tamaasa suliarisarpagut. Taannalu immaqa aamma iluatsilluarnarpoq taanna peqqutaannguatsiartoq. Avataaninngaanniit nuannarineqarpoq pilerigineqarluni tassami. Nassartoqartuaannarpoq illoqarfinnut allanukartunut. Taanna aamma ulluni nuannerpoq. Loisitsimilu namminneq aalajangersimasumik akoqartippaat. Tassa akortarpugut, qanoq oqassaanga, uagut isumarput malillugu ilusilersornikuuarput. Taava akuinnaanngilaq aamma brødta, taanna aamma pingaaruteqarpoq. Taanna mamartuunissaa tassuunalu tulluuttuunissaa. Ribben sandwichiliuna qanoq akoqartoq pisiniat ilaannut nalilertipparput. Akoqarnerusinnaagaluarpoq. Akoqarnerusinnaagaluarpoq. Maqaartaannik akulaarlugu, mamarsalaarlugu takuumis tassami. Ukua maanngalu nuuppunga, rødkålit akortillu. Taavalu kinakåli. Taakkuinnaasut akorisarami. Maqaama allannguarlugu sananeqarsinnaagaluarpoq. Maani suli mamarnerussagaluarpoq. Tassa akoqarnerpaajunngilaq. Akoqarnerpaajunngilaq. Akui annikitsunnguupput pisariutit. Kisianni ajunngilaq. Qujanaqaaq taamaattoqarsimaagavit. Ribben sandwich ukiut 25 sinnerlugit tunisaareerpoq. Ukiumut Puulukip najugasuinnai 5 tonsingajaat tikisinneqartartut aaqqissuisoqarfimmit naatsorsorparput. Nungutsisoortarpugut ilaannikkut, Ribbenit tikisittaratsigit. Tassa imaappoq qaammammut 400 kilo Ribbeniinnaat tikisittarpagut. Taakkulu naammaqqaannartarput. Ilaannikkut amigaattuulaartarput. Oqaluttuassartaa tamaat killippoq, aammalu immaqa Sisimiut tusaamasaassutaasa ilagivaat. Aasaanerani sioqqullugu Sisimiuni takusinnaasassi tamakkuupput, qujanaq isiginnaaravit, aasarsiorluassamaarinnalu.